Hola, bienvenidos. En este video les voy a enseñar varias frases utilizando la palabra set en inglés. Esta palabra es muy importante porque tiene varios significados y se puede usar en diferentes contextos. Por ejemplo, si quieres decir en inglés, el sol se pone en el oeste, utilizando la palabra set, ¿cómo lo dirías? El sol se pone, the sun sets. The sun sets en el oeste, in the west. The sun sets in the west. En el contexto del sol, la luna, etc., set quiere decir ocultarse o desaparecer bajo el horizonte. En este caso, no es solo set, es sets con una S al final, porque el sol es it, ¿no? It. El siguiente ejemplo, ¿cómo dirías en inglés? Utilizando la palabra set. Establezcamos una fecha para la reunión. Establezcamos una fecha. Let's set a date. Para la reunión. For the meeting. Let's set a date for the meeting. Let's set a date for the meeting. Entonces, set a date quiere decir establecer una hora, una fecha. Let's set a date for the meeting. El próximo ejemplo, en inglés, utilizando la palabra set, ella puso la mesa para la cena. Puso la mesa en el pasado, ¿no? Ella puso la mesa para la cena. Otra vez utilizando la palabra set. Ella puso la mesa. She set the table para la cena, for dinner. El pasado de set también es set, no cambia. She set the table for dinner. Entonces decimos to set the table, poner la mesa, set the table. El siguiente, número 4. Él estableció un nuevo récord mundial. En este caso también podemos usar la palabra set. Él estableció, he set, en el pasado, he set un nuevo récord mundial. A new world record. He set a new world record. He set a new world record. Entonces, set a record quiere decir establecer o definir un límite o un récord. Set a record. La película está ambientada en los años 60. La película está ambientada en los años 60. The movie is set in the 1960s. The movie is set in the 1960s. Entonces, set quiere decir establecer un ambiente o estado de ánimo particular. En este caso, la película tiene el ambiente, el estado de ánimo de los años 60. The movie is set in the 1960s. El próximo. Necesito ajustar mi reloj. Necesito ajustar mi reloj. I need to set my watch. I need to set my watch. Entonces, set también lo usamos para decir ajustar un dispositivo o también para poner la alarma. I need to set my alarm. I need to set my alarm. Necesito poner mi alarma. I need to set my watch. Le tengo que poner la hora exacta. I need to set my watch. Ellos pusieron sus miras en un nuevo proyecto. Ellos pusieron sus miras. They set their sights. They set their sights. En un nuevo proyecto. On a new project. They set their sights on a new project. En este caso, to set your sight. Set your sight. Quiere decir fijar la mirada en algo. Estoy esperando que el pegamento se fije. En este caso también podemos usar la palabra set. Estoy esperando, I'm waiting, que el pegamento se fije
for the glue to set. I'm waiting for the glue to set. I'm waiting for the glue to set. Entonces usamos set también para decir fijar o endurecerse. Cuando hablamos de pegamento, cemento, cosas así. I'm waiting for the glue to set. I'm waiting for the cement to set. El siguiente ejemplo. Él partió en un viaje alrededor del mundo. Él partió en un viaje alrededor del mundo. En este caso, decimos, he set off on a journey around the world. He set off es un verbo compuesto, un verbo frasal. Quiere decir empezar un viaje o iniciar una actividad. He set off on a journey around the world. Around the world. Alrededor del mundo. He set off on a journey around the world. Establecieron un fondo para las víctimas. Ellos establecieron un fondo para las víctimas. They set up a fund for the victims. They set up a fund. Set up a fund, establecer un fondo. Fund es fondo. They set up a fund for the victims. Ahora un consejo. Establece mejores metas para el próximo año. Establece mejores metas. Set better goals. Set better goals. Para el próximo año. For next year. For next year. Set better goals. Set better goals for next year. Las reglas son establecidas por el comité. Las reglas son establecidas. The rules are set. Por el comité. By the committee. Committee es comité. The rules are set by the committee. The rules are set by the committee. ¿Puedes reservar algo de tiempo mañana? ¿Puedes reservar algo de tiempo mañana? Can you set aside some time tomorrow? Can you set aside some time tomorrow? Set aside. Set aside. Quiere decir apartar, reservar o dejar de lado. Can you set aside some time tomorrow? Otro ejemplo con set aside. Dejemos de lado nuestras diferencias por ahora. Dejemos de lado nuestras diferencias por ahora. Let's set aside our differences for now. Let's set aside our differences for now. Differences. Let's set aside our differences for now. Olvidé poner mi alarma. I forgot to set my alarm. I forgot to set my alarm. Ya les dije que podemos usar set para hablar de poner nuestra alarma, fijar nuestro reloj. I forgot to set my alarm. ¿Cuándo usar set y cuándo usar set up? Esa es la pregunta. Set se usa para indicar la acción de preparar o ajustar algo específico. Por ejemplo, set the alarm. Set the alarm. Poner o ajustar la alarma. Set the alarm. Set the table. Poner la mesa. Set a record. Establecer un récord. Pero set up es un poco diferente porque se refiere a la acción de instalar, organizar o preparar algo, generalmente desde el principio o en un sentido más amplio. Set up, como en set up a meeting, set up a meeting, organizar una reunión. Set up a computer, instalar una computadora. Set up a business, establecer un negocio. Son cosas más que requieren más pasos. Ellos pusieron una trampa para el ladrón. ¿Cómo decimos ladrón en inglés, saben? En este caso, con la palabra set. Ellos pusieron una trampa para el ladrón. They set a trap for
the thief. They set a trap. Trap es una trampa. For the thief. Thief quiere decir ladrón. TH. Thief. They set a trap for the thief. Ella se propuso ser doctora. Ella se propuso ser doctora. She set out to become a doctor. She set out to become a doctor. En este caso, set out, un verbo compuesto, un phrasal verb. Quiere decir comenzar algo con el objetivo de alcanzar o lograr una meta o lograr algo. She set out to become a doctor. Necesitamos establecer algunas reglas básicas. Necesitamos establecer. We need to set algunas reglas básicas. Podrías decir some ground rules. Ground rules son reglas básicas. Ground quiere decir suelo, pero ground rules quiere decir reglas básicas. También podrías decir basic rules. We need to set some basic rules. Some ground rules. Reglas que comienzan desde el suelo. Las reglas más básicas. La empresa estableció un nuevo objetivo de ventas. La empresa estableció un nuevo objetivo de ventas. The company set a new sales target. The company, la empresa, the company, set a new sales target. Estableció un nuevo objetivo de ventas. Ahora, ¿quién puede decir utilizando la palabra set? Él aclaró la situación. He set the record straight. He set the record straight. Es una frase que quiere decir aclarar un malentendido o corregir una falsa impresión. To set the record straight. Las reglas no están escritas en piedra. Las reglas no están escritas en piedra. The rules are not set in stone. The rules are not set in stone. Set in stone quiere decir algo que es inalterable o que no se puede cambiar. Set in stone. Están marcadas en piedra, no lo podemos cambiar. Está marcado en piedra, escrito en piedra. Set in stone. We can change the rules. The rules are not set in stone. Podemos cambiar las reglas. Las reglas no están escritas en piedra. They're not set in stone. Ponga el horno a 350 grados. Set the oven to 350 degrees. Set the oven to 350 degrees. Ponga el horno a 350 grados. Ellos fijaron una fecha para su boda. They set a date for their wedding. They set a date for their wedding. Wedding. Boda. They set a date for their wedding. Él puso el listón alto con sus calificaciones. He set the bar high with his grades. He set the bar high with his grades. To set the bar high quiere decir establecer un estándar de alta calidad. To set the bar high. El concreto necesita endurecerse durante 24 horas antes de aplicarle cualquier peso. The concrete, el concreto, the concrete, needs to set for 24 hours before any weight is applied. The concrete needs to set for 24 hours before any weight is applied. Ellos dejaron al lado sus diferencias. They set their differences aside. They set their differences aside. O they set aside their differences. Podemos romperlo y decir set their differences aside. O podemos decir set aside
their differences. La misma cosa. They set aside their differences. They set their differences aside. Se espera que la tendencia continúe. The trend is set to continue. The trend, la tendencia, is set to continue. The trend is set to continue. Se espera que la tendencia continúe. Mi amiga me organizó una cita con su hermano. Mi amiga me organizó una cita con su hermano. My friend set me up with her brother. Set up with. Quiere decir que alguien organizó una cita o un encuentro para ti con otra persona. I'm going to set you up with my sister. I'm going to set you up with my best friend. Eso quiere decir quiero juntarte con mi mejor amiga. Quiero que se conozcan. Quiero que tengan una cita. A veces, en este caso, puede ser una cita romántica o quién sabe. El acuerdo estaba grabado en piedra. El acuerdo. The agreement estaba grabado en piedra. Was set in stone. The agreement was set in stone. The agreement was set in stone. Ella puso un límite a sus gastos. She set a limit on her spending. To set a limit. Poner un límite. Y otro un poco diferente. Las flores brillantes resaltaban sobre un fondo oscuro. Las flores brillantes. The bright flowers. Resaltaban sobre un fondo brillante. Were set against a dark background. The bright flowers were set against a dark background. Podemos usar set against para describir cómo algo se destaca o se hace más notable debido a su contraste con otra cosa. Por ejemplo, en este caso, the bright flowers were set against a dark background. Hay mucho contraste entre the bright flowers and the dark background. Ajusta el volumen a un nivel cómodo. Set the volume. Ajusta el volumen. Set the volume to a comfortable level. Él se propuso a aprender español. He set his mind to learning Spanish. To set your mind. Quiere decir enfocar la atención, la determinación o la intención en algo específico. I hope you can set your mind to learning English. Y también sería correcto decir to learn English o to learn Spanish. No tiene que ser to learning Spanish or learning English. Puedes decir he set his mind to learning Spanish o he set his mind to learn Spanish. La diferencia es muy pequeña. To learning Spanish, estamos enfatizando el proceso continuo. Y cuando decimos to learn Spanish, estamos enfocándonos más en la meta o el objetivo de aprender español y no tanto en el proceso. Realmente no hay mucha diferencia. La empresa ha establecido un alto estándar ético. The company has set a high ethical standard. The company has set a high ethical standard. Un alto estándar ético. Ellos prepararon el escenario para futuras negociaciones. They set the stage. Ellos prepararon el escenario for future
negotiations. For future negotiations. For future negotiations. They set the stage for future negotiations. Él se planteó un desafío. He set a challenge for himself. He set a challenge for himself. Para él mismo, for himself. He set a challenge for himself. Enfócate en alcanzar tus metas. Enfócate en alcanzar tus metas. Set your sights on achieving your goals. Set your sights on achieving your goals. Él expuso sus puntos de vista de manera clara. Usando la palabra set, podrías decir, he set forth his views in a clear manner. He set forth. Set forth. To set forth quiere decir exponer o detallar. He set forth his views in a clear manner. Tranquiliza tu corazón. Set your heart at ease. Set your heart at ease. Set your heart at ease. Tranquiliza tu mente. Set your mind at ease. Set your mind at ease. Set your heart at ease. Set your mind at ease. Ellas marcaron el ritmo en el maratón. They set the pace in the marathon. They set the pace. To set the pace. Marcar el ritmo. To set the pace. Ellas marcaron el ritmo en el maratón. They set the pace in the marathon. Da un buen ejemplo a los demás. Set a good example for others. Set a good example for others. Set a good example for others. Pon un recordatorio para la cita. Pon un recordatorio. Set a reminder. Set a reminder para la cita. For the appointment. Eso fue todo por hoy. Si aprendiste algo en este video, por favor dale un like. Y si aún no lo has hecho y quieres continuar aprendiendo inglés conmigo aquí en YouTube completamente gratis, por favor, suscríbete al canal. Nos vemos la próxima.